နော်အဲ့ဒါက Ice နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးပါအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့အခုဒီမှာ movie file လေးရှိတယ်နော်ထုံးသွားနိုင်ကျွန်တော်တို့movie file ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကနော်နည်းနည်းရစ်ပြီးတော့ကြော်ပြီးတော့ကြည့်ပါမယ်နော်နောက်ဒါကတော့ရှည်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကထုံးသက်နိုင်မယ်ဟိုလူတဲ့ဘိုင်းလေးတွေဖြတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်သွားနော် Breaking through 1.5 meters of ice demands a megastructure of incredible power. The icebreaker. These behemoths keep the world's shipping lanes open during the harshest of conditions, making them vital to the global economy. Now comes the construction of a vessel that can break ice and carry cargo at the same time. The Arctic Icebreaking Container Ship. It will measure 169 meters, weigh nearly 20,000 tons, take 11 months to build, and revolutionize Arctic shipping. Over the next 11 months, a team of 300 engineers and workers from the shipbuilding firm Acker Yards will combine their efforts here in northern Germany to construct the Acker CS 650. Hello အဲ့တော့ဒါကျွန်တော်ဘာအဓိကထားပြီးတော့နော်0ပြောချင်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကသင်္ဘောတစ်စီးကိုစဆောက်တဲ့အခါမှာ classification ပေါ့ဒါဒီ ice တစ်ခုတည်းအတွက်မဟုတ်ပါဘူး classification ရဲ့ function ကိုလည်းနော်0မြင်သွားအောင်လို့ပေါ့နော်သင်္ဘောတစ်စီးကိုစဆောက်တယ်မယ်ဆိုတော့ drawing state ပေါ့ drawing ကနေစတယ်ရှိမှ0နဲ့ပြောခဲ့တယ်ရင်ခေတ်ကတော့ drawing ဆိုရင်စာရွက်ထဲမှာချပြီးတော့ plan တွေဆွဲကြတာအခုခေတ်ကတော့ drawing ဆိုတာ0သိတဲ့အတိုင်း computer နဲ့ဆွဲတာ computer ထဲမှာဒါမှဆိုရင်သူက3 dimension နဲ့တခါလဲထွက်လာเนาะဆိုတော့ drawing ကိုအရင်စဆွဲတယ်သင်္ဘောက site ကဘယ်လောက်ရှိတယ်ဘယ်လိုကုန်းတွေတင်မယ် speed ကဘယ်လောက်ရှိတယ်ဘယ်နေရာတွေကိုသွားမလဲเนาะ drag ကဘယ်လောက်လိုချင်တယ် land ကဘယ်လောက် break ကဘယ်လောက်ဖြစ်ချင်တယ်ဒါတွေပေါ်မှာသူက drawing state ကနေအရင်စ drawing state ကနေမှခုန section တစ်ခုချင်းစီလိုက်တစ်ခုချင်းစီအသေးစိတ် drawing တွေအကုန်ဆွဲတယ်ဆွဲပြီးတဲ့အချိန်ကျတော့မှသူက upload လုပ်တယ် upload လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်ကျတော့မှအဲ့ဒီ drawing အတိုင်းကိုဆောက်တယ်เนาะဆောက်တဲ့အချိန်မှာလဲ0နဲ့ရှေ့မှာပြောခဲ့တယ်လို့เนาะသူဆောက်တဲ့အချိန်မှာလဲကျွန်တော်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့World's first, an ice-breaking Arctic container ship. Class ကနေပြီးတော့အားလုံးအဲဒီရတယ် class ကပညာရှင်တွေနော်စာပေတွေကိုလည်းကြည့်ချက်တယ် boarding ဆော်တဲ့လူတွေကလည်း class ကနေမှတ်လို့ရထားတဲ့အဲ့လိုမျိုး Project manager Hans-Jörg Wenzel will orchestrate delivering this $120 million marvel to the Russian mining company Norilsk Nickel. တကယ် building လုပ်တဲ့အချိန်ဒီမှာသူတို့ကိုယ်တိုင်ကြည့်ချက်ပြီးတော့ဆောက်တဲ့အခါမှာနော်0နဲ့ရှိမှပြောခဲ့တယ်လို့ပါလေ follow up the project from the very first beginning, from the awarding of the contract until the end of the guarantee period of the ships. That's right, a guarantee. Norilsk Nickel's contract contains a caveat. They can return the ship for a full refund if it fails to perform as expected. For their money,
Norilsk Nickel will be getting a ship like no other. Icebreakers rely on three key components: a strengthened hull, a wedge shape, and the power to push through solid ice. Ordinary ships can't risk even brushing past ice. But icebreakers can carve a channel 50 meters wide. It also features a revolution. Sails traditionally bow first, making it double-acting. The ACA CS650 can navigate icebound Arctic Ocean types of ice in different ice conditions. If we take a freshwater ice, it's really large crystals normally. If we take just a normal seawater, it has a smaller crystals. First, the ice must reach the perfect hardness, thickness, and texture. The team takes several samples to ensure perfect ice. In the first test, the model ship plans full speed into the virgin level ice. planning state ပြီးတဲ့အချိန်ကျတော့အဲ့ model ကပုံစံတိုင်းနေဟာကိုသူကချိုးတာ။ချိုးပြီးတဲ့အချိန်ကျတော့မှတကယ်ရှီခဲပြင်เนาะဆိုတော့ဒီခဲပြင်ထဲမှာဒီ model They film this test from above. နောက် computer ထဲမှာလည်းသူက Side on. စစီလုပ်တဲ့အပြင်က model ပေါ့เนาะတင်မော model နဲ့တွေ့ပြီးတော့မှဒီရေခဲပြင်2ကဘယ်လောက်ရှိ In လဲ this test, နောက်သူသွားမဲ့ they break up the ice and let it refreeze to approximate a natural ice field. results ကဘယ်လိုတွေထွက်လာလဲเนาะအဲ့ဒါတွေက basic အဲ့ဒါတို့ Which we corrected the design for our building facilities. The drawings prepared by the designers describe the whole ship from the inside out. When we get the design, we have to modify it for our production, and this plan shows the blocks of the ship. Project manager Dr. Wenzel prays nothing holds up construction, and the technology performs as the models and simulation predict. We have a huge time pressure to manage all the contracts we have to deliver in this year. The whole team of the yard is very busy. It's not a copy of a standard container ship, so they need more time to understand how the technique of this Tower. With delivery looming in 10 months. They keep their cool better. Planning state ပေါ့နော် planning state ကိုကျွန်တော်ပြီးသွားပြီ design နဲ့ပတ်သက် in တဲ့ such a dangerous operation. ဒီချိန်မှာတကယ်စောက်တယ်နော်စောက်တဲ့အခါမှာသူက session တွေခွဲစောက်တယ်နောက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ယူလာပြီးတော့အဲ့ session တွေအားလုံးပြန်ပေါင်းတယ်နော်ဒါ classification ရဲ့ demo ရဲ့ building လုပ်တဲ့အချိန်မှာငါဒါကခုန sharp လို့သက်ဆိုင်ရာအလို့ယုံတွေထဲမှာတဏှာချင်းစီမှာသူကပြေးပြီးတော့စောက်တယ်စောက်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒါတွေကိုတည်လာတယ်နော်ဒီမှာဆိုရင်သူက demo နှစ်ပိုင်းပြီးတော့စောက်တာရှေ့ပိုင်းကNorilsk Nickel wants to take ownership of their icebreaker. AS pulled them here to the paint shop. Here, they're moving the ship's deckhouse. But no one's trotting. 800 tons. And takes the multi-wheelers 3 hours to move.
1 month later, workers complete the ACA CS650's component parts. Now, to fit them together. This dry dock warehouse towers many stories high and stretches the length of 3 football fields. The door is so huge, it takes 45 minutes to open. The first component they deposit in theဒီကောင်ဆိုရင်ဒါကျတော့ဗာ engine လုံးပေါ့เนาะတင်မောကြီးရဲ့ engine main engine ယူเนาะဆိုတော့ engine ကန်းထဲမှာလာပြီးတော့ထိုင်တယ်ထိုင်ပြီးတော့မှသူကအပေါ်က accommodation တွေเนาะဆိုတော့တက်တင်မောဆောက်တဲ့ဟာကိုကျတော့မျက်စိတွေမှာကျွန်တော်မြင်အောင်ပေါ့เนาะဆိုတော့ခုန drawing မှာဘယ်လောက်ထိအောင်တိတိကျကျနဲ့เนาะကျွန်တော်လုပ်ခဲ့ရပါမယ်เนาะအဲ့ဒါတွေကိုဆက်ပြီးတော့မြင်အောင်လုပ်ပါဒီကောင်ဆိုရင်ဒါ engine ကသူကဒီပန်ကာကြီးကို propeller ကြီးကိုလှည့်ပလိုက်လို့ရ 360 degree เนาะဆိုတော့ဒါကတင်မောကြီးခဲခွဲတဲ့ဟာကိုပြကြီးခဲခွဲနောက်ထုတ်ပြီးတော့ stand and type ပြီးတော့ခွဲတာပန်ကားကသူကဒီပန်ကားကိုမထိခိုက်ဘူးเนาะဆိုတော့တင်မောလှည့်တဲ့အခါမှာအရန်ကောင်းတပ်ဖို့တဲ့လို့ဖြစ်သွားเนาะ360ပန်ကားကိုတပတ်လှည့်ပလိုက်လို့ရဆိုတော့ရိုးတင်မောတွေလို့ပန်ကားဒီ face အသေးတတ်ထားတာမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတော့မိရထားလို့ပဲသူကမိရထားဆက်ကောင်းကကျွန်တော်ကအရှိနဲ့နောက်နဲ့တိုက်တယ်လို့မောင်းလို့ရရှိရသူအဲ့လိုပဲတင်မောလှည့်ပြီးတော့တိုက်တယ်လို့မောင်းလို့ရ head နဲ့ stand နဲ့ speed တူတူဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူက propeller online ကြီးကိုလှည့်ပလိုက်တာเนาะဆိုတော့ဒီခုန right handed left handed လို့ canny rotation ဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုပြောင်းပြန်လုပ်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးเนาะဆိုတော့သူရဲ့The nuclear reaction for exploring resources at the North Pole. And the 2 halves of the ship are complete. Can come in. Once the dry dock fills with water, tugs remove the dock gate. နော်ဆိုတော့နှစ်နေရာခွဲဆောက်တာကိုပြတာနော်ဆိုတော့ဒီထဲမှာကတနေရာပေါ့နော်ဟိုတချမ်းပေါ့နောက်တနေရာနေဆွဲလာတဲ့တချမ်းနှစ်ချမ်းကိုဒီမှာလာဆက်နော်ဆိုတော့တနေရာစီကနေဆောက်ထားပြီးတော့မှဒီမှာနှစ်ခုလာဆက်နော်ဘေးကတင်မောဆွဲထုတ်သွားတယ်အဲ့ဒါဆွဲထုတ်သွားပြီးတဲ့အချိန်ကျတော့အပြင်ကနေပြီးတော့တချမ်းပေါ့ဟာတချမ်းကိုဆွဲထည့်လာဒီထဲမှာဟာတချမ်းရှိတာအပြင်ကနေဆွဲလာနောက်ပြန်ဆွဲလာတာတချမ်းအထဲထဲမှာရှိတာတချမ်းပြီးတော့မှနှစ်ခုကိုပြန်ဆက်တယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးတနေရာစီမှာခွဲပြီးတော့ဆောက်တယ်เนาะ drawing ကဘယ်လောက်ထိအောင်သိကြလဲဆို Next, they pump 2.5 meters of water out of the dock. Through water, carry out precise measurements to connect to us. The team is checking the reposition of the foreship related to the aft part, and that has to be very accurate. We are speaking about centimeters, so you have to consider, and he has to control very accurate pumping the water out of the dock where it is positioned. Animal. Reinhold Krolov. They carry out the final test. အဲ့တော့ဒီကောင်ကတော့ဘာပြောပြလဲဆိုတော့ခုန sea trial သွားတာပေါ့နောက်ခုန a special facility here in Norway. sea trial သွားတယ်ပြီးရင်ဒီကောင်ကဘာလဲဆိုတော့ pooling power နော် bullet pool ပေါ့နော် bullet pool test လို့ပြောပါတယ်သူကဘာလဲဆိုတော့ engine power ဘယ်လောက်ထိအောင်ရှိတယ်ဒီမောကြက်ခိုင်မှုဘယ်လောက်ရှိလဲ This test consists of securing the icebreaker to the dock with barred shackles and running the main propulsion machinery at its highest level. အဲ့သူက For 6 test လုပ်တာနော်ဆိုတော့များသောအားဖြင့်တော့တပ်ပုတ်တွေမှာနော် self weight task လို့ခံမျိုးတွေတပ်ပုတ်တွေမှာနော်သူကပါလဲဆိုတော့ဒီဆွဲတဲ့အားဘယ်လောက်ရှိလဲ bullet pool လို့ပြောတယ်နော်ဆိုတော့ the more တွေပါအားတယ် chattering လုပ်တယ်ပါညာဆိုရင်အဲ့ဒါက chatter size မှာပေါ်ပြတယ်အဲ့ဒီ bullet pool ကတော့နော် bullet pool နော်ချိတ်ပြီးတော့ No ship undergoes a more physically demanding test. This was an endurance test. 6 hours full speed with the propeller, but the ship is fixed.
at 130. You almost had 140. 3130. Ja, FK-Brücke, das sind angekommen. It's an extremely high challenge for the ship itself. Everything is rattling and shaking. 150. Delivery to the client. They celebrate with a lavish naming ceremony. အဲ့ဒါကတော့နောက်ထုံးစံတိုင်းကျွန်တော်တို့ I name ပတ် you ခံပြီ Montregal. ပတ်ခံပြီအဲ့တော့ဒါပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာချနော်ရေးချတယ်နောက်ဆုံးရေးချတဲ့အချိန်ကျတော့ဒီတင်မော်ဒီနာစီခဲပြင်မှာနော်သွားပြီးတော့တောင်းဝန်ထားဆောင်မှုတွေ ready ဖြစ်သွားပြီနော် Dr. Wenzel bids a proud farewell. It's a good feeling to finish such a sophisticated kind of ship we did the first time, and yeah, it's a good feeling. The Akka CS650 becomes the property of Norilsk Nickel. She's now ready to take on the ice-clogged seas. Hello, okay, now say it doesn't you not on the line. Cannot no break look like Bame, break look below Major, channel lady, Sabiro, no? So on the ice class temper that the Harley Sabiro, no? So okay, doesn't you cannot no? So break look Bame, being your Rupian, no?